Sini Buddha Debar mano kaisa question khainani mosungkha. Acha Buddha no je sak no sijak ringjak khnani gosiwui tini social media ni bwskango phaiwi PK madam no je bini kuno concept thi kwrwi ideology kwrwi ni samani abo busuk jora tui nung siwi rwngile kok sakaba bini ideology bini concept nung situtui siya khlai kok sawo public ni thaniwo public rok joto se saimanjak joto public rok no nung buka jesuk swnamwi norokni tipra motha kusugo kanani naidi tipra motha tai kusugo kaimanya public rok joto saiman baikha tipra motha ni concept tipra motha ni ideology tamo nungora sini PK madam no yesi sului je kok sai tongo boba cover haisibla ni sakni kongno nung sakno sawi tongo sakno no porichoi rewi tongmani siklayo takhuk Buddha takisa rwngwi siwi political ni haparo nung hapdi siya rwngya hwnkake singke nogo achugui tongdi nungora lumpe khlainai ulta pulta aje baje kokta sapaidi lasima singcha sak no opoman ramani klaio buchika Buddha nirokni career le buro sogui kya biang thangka buko srai ke norok social media o phai kokda saimanka norokni ideology tamo norokni naharmung tamo norok public ni thani phunukui da rwkha norokni ideology tai mungsaya patal kona no go back sanani patal kona no kami karya hani kok sanani abosi nungni ideology tabo PK madam je dofani bagui joba khai tongmani abole bo saisungni bagui da khai sara Tripura sa 12-13 লক্ষ Tripura sani bagui si bo samung khai tongo tini bono tangi kebengi basa nungje sai tongo Tripura sa no kebengnai onno kuno kubun borok se jati se wngna hnai tongmale sini Tripura sa se kebengo hni sao Tripura sa sabo kebeng tini PK madam aini joba khai tongthani sabo kebang phaikya product ji Tripura motha ni warriors rok Tripura motha ni supporter rok tini PK madam no kebengui kitingui PK madam ni samung no kebeng lai samung kaham khainai borok no khe ukulogo tonoi samung hamya khainai rok khe bwskango nukjakna hwnani wansugui je samung khailai tongmani abo joto public siwi paikha amon bagui Buddha ang no sanai nung je PK madam ni political career paisinai pano paikha hinai nung sai tongo nirokni le paisi paikhabla sa norokni le buko political career biang thangka norokni se paikha norok je PK madam no paisinai hinai sai tong PK madam no paisinai hinai sai tongmani aboni ulta norok porichoi sirmani klaio sung Tripura motha khainai rokni career paisinai hinai norok sak no porichoi rwmani klaio biang thangka buko norok no Tripura motha khainai rok no ADC rwkha aro bo tikiwi manya 13 jon MLA rwkha aro bo tikiwi manya ulo khe PK madam ni ukolok phaise khitung ongoi PK madam samung khaidani PK madam ni ukologo hayoi cylinder khaipaikya paikha bole norokni political career oro se paikya siklasi ma singcha nijini sakni kokno nijino sawo nokho saka khudai musuke sago se pulum sakalayo nei mani obono ongkha Tripura motha khainai rok paikya norok political career piko beng thangka noni anaros phunukdi norok public no buka sasawi bandewi je samung tangai tongmarok public rok joto tabo saimankha saiman baikha nungje sawo PK madam cover suluk bo ongkha cover ang bono cover si hono ni samani ang nono sanani musungo nungsi cover nung cover takhuk Buddha nini background no bebak ang sawi mano nini background tamo no je khlai phaikya nung rajniti haparo phaya sikang nini tamo background tongmani ang bebak thungpani saimano tei rajniti political angle phaibo nung tamo concept tamo ideology nini tong ang bebak siu nung saw acha Buddha
ang nini YouTube video no nugui nini kok samani no khanawui ang silingke tongmanliya nini background no ba ang thung parine yaphang busuk siwo nini background no sajaknani nang kisapani kiriya lasiada nang je tamo samung khai tong tipramo thano karei pisone nini tamo background tong nang abono public ni thani focus ngani no nang kiriyada ang siwni ni background yaphang tu busuk jora ang babak no srai srai ke thaisa laisa korayate ke ang sawai khanari manu haipono sanani thangya personal attack khainani thangya ang nini jawab naimani ke oma haisi taku buddo nung sak sak no asu no sijak ringjak ngai tongo hangka ke tini tamoni bagui PK madam ni samung no tuyei nang asu chorcha khaina nanglangba nung PK madam ni samung no sugya bini kuno career thikrei bono je nang sawo bini ideology thikrei hnai nung thikrei nugui tongo hangke boni okolo okolo la tamoni bagui asu refragri kok salangani nangkha nung simi saya tini tipra motha khai tongnai joto warriors pu samung tangnai tipra mothani samung khainai sikrung rok Facebook YouTube phainai tini PK madam ni uklogo kok sanani nango tamni bagui PK madam angkha kathar PK madam angkha aini soba khainai hani bagui narok PK madam no belai no strict kubu khainuk mani bagui bini samung no narok jephu pana kebeng khai tongo narok sawo je tipra rajyo tipra sani kebeng nai onno kisu borok sing na hi tongmale tipra sabai tipra sasi kebengo obo hangkino patal konna jamati ani nang sawi tongo TPF ni founder hani ang sanai no tipra motha hanai songsawi tipra sano divided rule khayoi tipra sano no bunai tongnai bu political nukha nang sari srai khlai tini tipra motha asai mani yagulo tamo khlai jaka bebak no video record audio record puchikha buddo nangora kisisa lupe ke phainai PK madam no cover hai PK madam ni ideology korei bini career painani bkhak thangai tongo ni kok sai tongmani ulut palur kok samani oboni ni sakni kongno sunang sawi tongo nini sakni kongno sunang sawi tongo nang wan sukna ringya nang sia ringya hani bagene PK madam na follow khayoi PK madam ni ukolo nang kok sanani nango nang tini sidi PK madam ni political career pas sinai nang je sawi tongo PK madam ni career pas sinai ni samani wa ang no jawab ronai ang no question khainai sadi nang nirok ni career le buro sogika norok norokha ADC aro bonorok tiki wi manya 13 jon MLA rekha aro bonorok tiki wi manya tipra mothoni career buko buro sogika ulaki uklo PK madam ni khitong ngise cylinder khai phaisiwo biko nirok ni career nirok ni anaros biang thangka public no bukas namoi norok tipra mothani warriors nai public no bukas namoi kok sawi tongmani public rok joto sibaijak public norok no tai jora relia norok no tai loge relia public norok bai tai musung jakliya norok ni nungra rasniti nungra samung tangmani bagui tini public rok joto bebak no ukolo usulujak buchikha buddo nung je sawo PK madam no bini career no baskango jeta bo songsa pinani thangka hingke bo songsa pinani thangka hingke bo bini heart attack singnani tongo kami para wo nosibo thoma baise reflect nai hini sabo reflect jera nuknai PK madam ni career no pairi manai